Jadi kali ini saya mau bikin tutorial gimana cara bikin obat buat anak kecil yang batuk, untuk anak balita lah. Daripada kita minum obat, kita bisa pakai cara ini. Jadi kita menggunakan bawang bombay. Ini saya pakai bawang bombay 2, saya potong seperti ini kecil-kecil. Kemudian apel, kalian bisa pakai apel apa aja. Saya pakai yang kayak ini. Dari rasa apel ini kita bikin supaya rasa bawang bombaynya itu nggak hambar, jadi ada manis-manisnya dari apel. Jadi hal yang harus kita siapin yaitu saya pakai mangkok besar seperti ini, kemudian saya pakai mangkok kecil, saya tumpuk seperti ini. Kemudian kita siapin panci. Nah, pancinya ini airnya harus sebanyak ini. Jangan sampai, kira-kira kalau nanti airnya mendidih itu jangan sampai melebihi dari mangkok besar ini. Kemudian kalian masukkan bawang bombaynya di atas mangkok. Kenapa kita pakai mangkok dibalik seperti ini? Karena nanti ketika bawang bombaynya ini selesai kita masak, sari dari bawang bombaynya sama apel itu masuk di dalam mangkok ini. Jadi nanti yang kita kasih minum ke baby kita itu yang sarinya aja. Ini nanti semua bawang bombay sama apel itu kita nggak gunain. Tapi kalau anak kita suka sama steam apel juga nggak apa-apa sih, biasa aku kasih juga ke anak saya. Jadi seperti ini. Kemudian kita masukkan apel. Karena ketika anak kecil batuk itu, karena mereka itu cepat habis airnya. Oke deh, selamat mencoba.